Santa Mix. Sulat may sa barangay, mga tao din puro maglibay. Pag-ikirigta lahat kalsada, kiristorya nga may katatawa. Namugod ang imo makikita, ini nga barangay kay haluwag ang kalsada. Pagkabuhi din hiha may tibaw, at pangisda upod ang panguma. Alalasang kay kadikitaan ay amay tipaw nga barangay. Ablasa masayaw kita hikurat sa ayaw pagalang pagsabrang himwarta. Alana kadikitaan ay sangkay amay tipaw nga barangay. Napapturan naton papasya na kung kaya tipawanon mag-isasangkay. Labi kung nagpapatron, mga bisita na simbangan na layon. Impag-ampukan senyor San Isidro, at parang mga amon patrono. Ang pangumalinhi maihanap, magtiro dilain ang mga duma. At para pangisda na naghahaga, pag-uulit daw ang isda nga dara. Alanasang kay kanikitaan ay amay tipaw nga barangay. Ablasa masayaw kita hingkurat sa ayaw pagalang pagsabrag hingkwarta. Alana kanikitaan ay sangkay amay tipaw nga barangay. Kapapturan naton papasyada kung kayang tibawanon mag-isasangkay. Isan-isan, lagas pata nga tanan nga katauhan. Bisan bispiras malahaga, hapara festival nagkikita. Kung karuyag mo sumayaw hulpurat sa kanalakat kita nga tuha plaza. Haguro kumusta kirig lala, ang Seven Sisters kulaan ang una. Alanasang kay kadikitaan ay amay tipaw nga barangay. Aplasa masayaw kita hingkurat sa ayaw pagalang pagsabrang hingkwarta. Alana kadikitaan ay sangkay amay tipaw nga barangay. Kapapturan naton papasyada kung kaya tipawanon mag-isasangkayon. May tibaw, inaawilan na kanang nga balikbayan. Nag-aandamhan, ira igagala,
kasunatan nga may tigbaw kuratsa. An may tigbaw nga akong baryo, inigugma ngan minayuyip ko. Idiha may tigbaw kami Marisyo, bisan ano nga oras